Makkeda Nabitta, "Kalimatani khafifatani fil lisan, tsaqilatani fil mizan, habibatani ilar rahman." Engka dua ada maringan naleppakang lila, matana timbanganna ko esso ri monri, napoji Yang Maha Rahman. Kalimat itu adalah, itu, magampang ibaca na matana timbanganna. Tapi iya ko to melo mabbilang tana, engka sikkiri de naga cau tana. Apa Nabitta na makkeda, inilah zikir yang paling berat timbangannya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu kembali di dalam channel Lahji Bugis, channel yang insya Allah akan selalu menampilkan ceramah-ceramah agama yang semoga bisa menjadi ilmu yang bermanfaat dan barokah untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam selalu kita curahkan atas junjungan baginda Rasulullah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua termasuk dalam golongan orang-orang yang insya Allah mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaika ya Rasulullah. Assalamualaika ya Habiballah. Di mana pun kita berada, semoga kita diberi kesehatan, keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan apa pun yang kita lakukan hari ini, apa pun aktivitas kita, semoga kita bisa meluangkan waktu sejenak untuk menyaksikan atau mendengarkan video ceramah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Tapi sebelumnya, sebelum kita menyaksikan video tersebut, marilah kita bersama-sama mengirimkan pahala suratul Fatihah kita kepada Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf. Semoga beliau selalu diberi kesehatan, keselamatan, dan keberkahan dalam ilmunya. Dan semoga kita yang menyaksikan ceramah dari beliau Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf juga mendapatkan keberkahan dari apa yang kita amalkan. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Semoga kita semua menyaksikan video ini sampai akhir agar tidak ada kesalahpahaman di dalam menimba ilmu. Dan sambil menyaksikan, marilah kita selalu melantunkan zikir dan selawat di dalam hati agar apa yang kita dapatkan dari dalam video ini, insya Allah, berkah untuk kita semua. Langsung saja kita saksikan bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukurillah, wala haula wala quwwata illa billah wa huwal aliyyul azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan wa rasula. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Sitongenna ko meloki mabbicara keutamaan ri lalenna agamata, ternyata dua tellu tau panrita tabbicarai, makkotoparo paimeng dua tellu tau panrita bahasi tentang keistimewaan-keistimewaan iya engkae pura napattentu Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata. Iya ko melo'i iranna-ranna nenniya melo'i laikai di dalam sitongenna, maderrika haraiya makkutana-tana ri laleng ati makkeda, magiro tau panritae na engka wettu-wettu khusus naistimewakan. Imma'gi nalai wettu khusus untuk millau doang, nalai wettu khusus untuk sempajang, nalai wettu khusus untuk melakukan kegiatan tertentu. Ternyata memang narekko ikajiwi agamae berdasarkan berbagai macam literatur, makkeda iyaro agamata engka memetto aga-aga naistimewaka Puang Allah Ta'ala berkaitan dengan waktu, keadaan, sibawa tempat. Jaji de nasirupa. Kadangkala tassidi idi makkeda, "Ah, yang penting kita gunakan waktu." Padahal engka wettu memang Allah istimewakan. Iya ko to mabbicara ri lalenna sitaungnge kan jelas 4 bulan yang disebut dengan bulan haram. Pakkasiwiangnge iya engkae termaktub ri lalenna bulan-bulan haram itu sebenarnya pahalanya, appalanna napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala dibanding dengan bulan di luar dari bulan haram. Iyanatu bulan Ramalang, Zulhijjah, Zulqa'dah, kemudian Muharram. Bahkan iyaro tassiulengnge engkasi nafokuskan Puang Allah Ta'ala dan difokuskan oleh Rasulullah. Dena lalenna siulengnge makkeda makanja maneng, tidak. Istilahna ko meloki maddekeng 12 uleng lalenna sitaungnge makanja. Tapi engka uleng natitte Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan bulan haram. Itu istimewa. Tapi iyaro bulan haram dipersempit lagi. Engka 10 essona lalenna eppa ulengnge. Uleng Ramalang, bulan Ramadan itu istimewa 10 terakhir. Nasaba di dalamnya ada Lailatul Qadar. Yang kedua bulan Zulhijjah. Makanya ku lalenna Quran malebbi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal fajr wa layalin ashr." Menurut tau panritata petafsir e, makkeda yang dimaksud wa layalin ashr itu adalah 10 terakhir bulan Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, karena di situ ada hari Arafah. Kemudian 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, karena ada hari Asyura, hari kemenangan. Iya ko melo ilai sempitkan iya gagae. Jadi dalam satu tahun engka eppa uleng. Iyaro eppa uleng nafokusi 10 hari. Makanya beribadah di 10 pertama bulan Muharram itu tidak sama dengan hari ke-12 sampai ke-30. 10 pertama bulan Zulhijjah tidak sama sampai 12 sampai terakhir, tidak sama. Nasaba memang Allah istimewakan dan dia sebutkan wal fajr wa layalin ashr. Dia memang sebutkan secara khusus. Jadi, idi ko meloki makkasiwiang tapake gini. Inilah waktu-waktu istimewa. Lalenna tassiminggue, engka ciddi disebut dengan Sayyidul Ayyam. Iyanaro yala wenni Juma. Iya tosi wenni Juma itu onrong makkasiwiang makanja ladde. Nasaba memang di situ doa mustajabah. Pintu langit terbuka. Walaupun engka lima wenni saliwenna yang disebutkan dalam hadis, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Itu yang lima malam dijamin Rasulullah pintu langit terbuka. Iya nengka tau melo mangillau doang itu pasti tembus doanya. Kemudian Sayyidul Ayyam, malam Jumat. Iya ko to mabbicara wenni, mabbicara esso. Kemudian, iya ko to mabbicara ayat, surah juga ada istimewa, Pak. Dari semua surah yang engka ku lalenna Quran, 114 surah. Tapi engka surah khusus. Termasuk surah Al-Ikhlas. Itu khusus. Dan itu diistimewakan. Tidak sama dengan surah yang lain. Apa makkedai Nabitta, iya ko mubaca cicak Qul Huwallahu, sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Karena nilai yang terkandung di dalamnya tidak dilihat ayatnya. Karena jumlah ayatnya bilang, tapi kedudukannya, walaupun dia hanya lima ayat. Jadi tania makkeda cedde maponco mi, sappai surah malampe, tidak. Tania eganna, tapi karena kualitas di hadapan Allah, nassabari surah Al-Ikhlas itu istimewa. Makanya itu ampai Nabitta nasuroki baca Qul Huwallahu katellu narekko meloki matinro. Hakikinna iya to ko to mabbicara hakiki, aja mu matinro, aja mu mate, narekko de mupatemmakangi Korang alemu. Itu sebenarnya hakikatnya. Apa iya tu tau matinro kan tau mate. Karena doanya itu kan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iya ko to moto alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Terima kasih banyak ko taparewa kena atu-atungakku ri wettu puraku tapamate. Maka Makanya an-naumu akhul maut, kata Nabi. Iyatu matinroe massilessureng siba amateangengnge. Sehingga sebelum kita mati, khatamkan Al-Quran. Jadi carana alai patemmaka Quran itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Di situ kedudukannya supaya aleta wedding salama narekko mateki dalam tinrota. Itu kuncinya. Dan juga dijaga oleh malaikat. Apa ko tau biasa mo, ko tau mabbicara, ko tau biasa mo, degaga tau mulle patembai Korangnge sebelum matinro, ko tau biasa. Kecuali wali wedding sa. Syekh Mahfud Termas itu terkenal bisa menghatamkan Al-Quran pas selesai sholat sunnah maghrib, nah itu ulunna sarubang, kemudian dia khatamkan Al-Quran satu kali itu pas masuk azan Isya. Maka detik bicarana, tenna urusan tayar, urusan wali. Karena engka memang tu yaseng waktu yang diatur oleh Allah. Engka memang tu. Ada alam khusus itu. Iya ni ko akal mi pakangi de ni gulle. Tapi ada khusus kekeramahan ulama itu sebagai hadiah. Itu urusan wali, tenna urusan ta. Nah, itu. Kemudian, ko to melo mabbicara makkedaki onna keistimewaan ini. Ternyata selain surah Al-Ikhlas, ada juga ayat-ayat khusus dan memang istimewa. Termasuk 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Itu istimewa. Apa makkeda Nabitta, siapa yang menghafal, nanigi-nigi tau mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka iya tu tau de nakenna fitnana Dajjal. Satu fitnah yang paling ditakuti di akhir zaman adalah fitnah tu Dajjal. Sampai orang tidak bisa selamat. Tapi makkeda Nabitta, iya ko muapalai 10 ayat pammulana Suratul Kahfi, pura de nakennako. Satu. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, Amanar Rasul. Ini juga istimewa. Padahal ya kubilangi ayatna Suratul Baqarah itu banyak sekali. Tapi kenapa dua ayat ini diistimewakan? Sampai-sampai makkeda Nabitta, ya ko mubaca ko wenni, de naganggu ko jin sampai pagi. Itu saking istimewanya itu. Jadi, bahkan inilah ayat yang diturunkan Allah kepada Rasulullah sebagai hadiah selain Suratul Fatihah, sebagai nur. Nasaba namo maga eganna dosana tauwe, kalau dia hadapkan dirinya dengan ini, maka Allah akan ampuni. Iyanatu ampai dua tellu tau panrita pahakiki bicarai, makkeda iya ko loko mita tau mate, na okko ko tujunna ajena monro, bacakan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya ko ko tujunna ulunna, maka bacakan Suratul Fatihah. Itu. Jadi, itu bedanya. Qul huwallahu ibaca ko to melo jokka, melakukan perjalanan. Siba qul huwallahu ibaca ko to melo matinro. Atau kita ambillah yang paling simpel, yang sering diamalkan ulama. Wasyamsi waduhaha, dibaca sebelum matahari tenggelam. Narekko macellai matanna esso, naibaca. Itu dijanjikan oleh Allah, orang itu akan diberikan kecerdasan dengan berbagai macam sumber. De nasirupani amaccana yaleng. Yako melo yaleng amaccana maega, suro baca iya sura ko macellai matanna esso sebelum tenggelam. Itu wasyamsi waduhaha. Iya tosi ko wallaili iza yaghsyaha, itu dibaca ketika matahari sudah merah, maka orang itu tidak akan dibuka aibnya. De natabbukka kesalahanna. Iya ko engka dosa napigau, pura nasubbu Puang Allah Ta'ala. Sehingga de nissengi tau linoe kesalahanna. Kan mega makkokkoe tau iyaro nasappa to, nasappara sala tau e nappa nabuang. Kan mega. Eto, tania decenna te makkokkoe sappa, isappa isalanna. Tania decenna. Itu biasa perintahna Nabitta, cari kebaikannya. Sappai decenna te nappa mupuba. Iya makkokkoe sappai jana tau e nappa laibuang. Makanya banyak pejabat itu menjadi masalah. Nasaba isappa mana kekuranganna. Iyana surah ternyata dijanjikan bahwa siapa yang membaca ketika matahari memerah menjelang tenggelamnya, maka aibnya akan ditutup. Kemudian, engka mopa dua. Surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Iya tosi ko Al-Falaq ibaca, maka tidak ada musuh yang bisa merusak kita di malam hari itu. Iya ko An-Nas, maka akan diselamatkan oleh Allah dari berbagai macam fitnah. Tapi ternyata beda. Ibaca wasyamsi wa duhaha, wal laili iza yaghshaha, kemudian dibaca alam, aga senna? Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Empat surah. Lai baca maneng iya eppae, tappa dale gunanonna. Iya ki baca maneng iya eppae, nappa labu matanna essoe, maka orang itu diberikan rezeki oleh Allah sebagaimana air hujan diturunkan dari langit. Iya tu jadi kega me tapake. Kan makkoniro. Ina tu ampe makkadaka tassiddi aga-aga, kadangkala kita temukan fadilahnya satu surah, muncul satu surah yang lain, tapi iya ko lai gabungkangi ternyata ada dampak lain. Itu silakan nih. Okkoni kuncina, makanya ulama kita itu kadang menjelaskan hal-hal tertentu. Makanya saya bilang, maderri ka tia takkajenna-jenna makkeda, kinrui pole iye, nanti dibaca, dibaca, ditemukan. Saya kasih contoh sederhana. Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa, surah yang dibaca ketika sholat sunnah subuh, itu de nakennaki peddi uttu. Iya, de nakennaki peddi lekka. Dan itu obat. Iya, ko caki nakenna peddi lekka sibawa peddi uttu, maka baca Alam Nasrah pada rakaat pertama sholat sunnah subuh, sesudah azan subuh. Jadi, ko puraki mabbaca Fatihah, tabaca Alam Nasrah. Pada rakaat kedua, tabaca Alam Tara Kaifa. Saya ceramahkan ini di Bone karena saya dapat di satu kitab. Engka jamaah ko Bone naseng wingngerang ladde 38 tahun yang lalu. Wettunna maccarama gurutta Malik Belawa, persis itu nabahas, Pak Ustaz. Dan ternyata memang kalau kita kaji, itu ada. Makkeda iyana iya nala te panguppue dua. De nakennai penyakit tulang, kemudian dipalamperi umuruna. Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Akan tetapi, itu kira, engkai runtu ko kitab Hasinatul Asrar, beda. Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua. Itu sudah beda. Jadi ko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua, makkedai tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Jadi ko engka tau melo pasolangi tidak akan jadi. Iya, tapi kan beda di surana to. Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Yang lain ini tadi Imam Ghazali sampaikan, makanya di beberapa kitab itu dia mengangkat hadis Nabi. Kemudian engka maciddi. Qul ya ayyuhal kafirun satu kali, rakaat pertama. Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Kega meta pake. Kan beda. Dari sinilah ada istilahnya wirid. Engka wirid. Jaji iyaro to panrita kan mengumpulkan, nasaba megai nabaca, napasipulung sisengngi. Rakaat pertama Alam Nasrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisy, nappa Qul huwallahu katellu. Nala maneng. Kira. Itu kira. Jadi ya ko meloni malai pabbura peddi lekka, pappalampe sunge, cukup Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Tapi ya ko meloki malai pake salama supaya de nasolangiki padatta rupa tau, Alam Nasrah nappa Li ila fi Quraisyin. Tapi ya ko meloki lolongengngi appalanna pada ko to massidekka ulaweng pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun nappa Qul huwallahu katellu. Tapi ya ko meki mala manengngi, rakaat pertama Alam Nasrah nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, Qul huwallahu katellu. Manessa ditala maneng. Karena menggabungkan dari semua surah. iyanatu yaseng wirid sholat sunnah subuh. Itu perbedaan. Makanya kan, makkomiro, Babu. Jadi itu ampe to panrita kalau ingin mengejar fadilah, silakan. Tapi ya ko melo ko male pakai salama, engka mato. Jadi kadangkala itu maderiki makkeda, magi ro nale? Kan begitu. Kenapa beda? Kenapa ini alam nasra dengan alam tara kaifa? Engka to makkeda alam nasra, nappa li ila fi Quraisyin. Ternyata memang beda gunanya. Jadi surah-surah tertentu, Pak, iya engkai ibaca ki lalenna Korangnge, kalau dimasukkan dalam sholat, itu ada keistimewaan khusus. Tapi dena iya manenna tauwe runtui. Makanya sebagian ulama hikmah itu mengatakan, ketika Rasulullah mengatakan, "Raka'atanil fajri khairun minad dunya wa ma fiha." Dua rakaat sempajang sunnah subuh masero lebbi naiya lino lollong lise, tidak semua sholat sunnah subuh. Tapi sholat sunnah subuh yang bacaan surahnya adalah Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad tiga kali. Bagi yang ingin membagikan video ini, silahkan dibagikan. Ataupun ingin membagikan potongan-potongan dari dalam video ini, silahkan dibagikan. Semoga kita semua mendapatkan percikan amal jariah karena telah membagikan ilmu-ilmu yang insya Allah bermanfaat bagi siapapun yang menyaksikannya. Yang belum subscribe, silahkan di-subscribe. Dan yang sudah subscribe, terima kasih banyak. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala membalas kebaikan teman-teman semua dengan rezeki dan pahala yang melimpah. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Itu. Tapi ya ko ibukkai penjelasanna Imamun Nawawi Ad-Dimashqi yang menulis kitab Al-Azkar Imamun Nawawi. Ternyata engka narampe Imam Nawawi dan juga ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah. Makkeda ternyata sholat sunnah subuh ini, sholat sunnah subuh itu memiliki keistimewaan tertentu ketika kita membaca dua surah. Tapi siladaki, apa pura lau tes, mabela-bela. Ala bareng subuh. Membaca Al-Insan, kemudian Amma Yatasa'alun. De nadapi. Apa pura lau tes, ai de, malliwala de wettu. Na engka sikkiri okoro pallawangenna makanja yamalkan, ko to pura massempajang sunna subuh, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Makkeda Nabitta, kalimatani habibatani fil lisan, zakilatani fil mizan, habibatani ila rahman. Engka dua ada maringeng naleppakeng lillah, matana timbangenna ko sori monri, napoji Yang Maha Rahman. Kalimat itu adalah subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tapi ini kalimat makkedani haddesae matana timbanganna maringengngi pau. Betul? Magampang ibaca na matana timbanganna. Tapi iya ko to melo mabbilang tana, engka sikkiri de naga cau tana. Apa Nabitta na makkeda, inilah zikir yang paling berat timbangannya. Kega, subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iyanaro paling matana. Apa depa gaga haddesa bicara sikkiri kaminang matana kecuali ini. Ko meloi mattimbang tauwe. Itu, pada mi resa itu, engka resa kaminang matana, kata itu maringang. Itu, makko matia sikkiri e. Ya, makanya kita zikir yang paling berat, de naga cau tana. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Ah, saya ambil yang lain. Engka ciddi kalimat, sebenarnya itu pengakuan. Allahumma ghafiratuka auzi'u min sunubi, wa rahmatuka arja indi min amali. Tapala iya. Allahumma ghafiratuka auzi'u min sunubi. Eh Puang, addampengetta lebbi malomma sakkai naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetani Puang, maladde uharapkan lokko ri sininna amalakku. Ciceng pakkoli. Allahumma ghafiratuka awsi'a min sunubi. Eh Puang, addampengetta malomma sakkai naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetani Puang, waladde uharapkan ri lalenna sininna pakasiakku. Menurut penjelasan ulama, termasuk Habib Umar bin Hafiz, termasuk gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, iya nabacai akkatellu tauwe iye, sininna dosae najamae siesso, mancaji addampengeng manenni Puang Allah Ta'ala, narubai mancaji pahala. Sininna amala'na engkae napigau, napancaji pakkamasi Puang Allah Ta'ala ri lalenna atutungenna. Jadi, iya perlu tapala. Pattutu iya, kega wettu dibaca, nepi matinro. Iya ko de name matinro, pura massempajang issa. Iya to pura massempajang issa, tapi makanja ladde ko meki matinro, apa de nagaga dosa ipigau imonrinna tinro to. Engka ga tau matinro madosa? Pada gaga to? Jadi, iyanatu ampai makkeda, annaumu tarkul haram, iyatu tinro napaleppa tau pole anu harangnge. Jaji de tu gaga jama-jamangngi jama, Pak, kecuali matinro naso salama. De gaga. Apa iya ko to massempajang wedding mopi madosa, iyana de nallempu lekkai ko to roko, iyanatu panga kaminang makalasi naseng Nabitta. Itu. Tapi iya ko matinroki kade ga dosata. Makanya itu nakkeda tau panrita, tinrona tau mappuasa ibadah, apa de na madosa. Jadi, de to sinawa diala konsensus iyaro makkeda, atinro bawang no matteru, de. Tapi iya ko matinro, de na madosa. Makkiro. Iyanatu nakkeda annaumu tinrona tau mappuasa kan al ibadah. Okkiro mala dasar. Apa siddimi jama-jamappa na de na to madosa, matinromi. Iya ko to mangaji na to salah baca to madosa sa. To massempajang na kalesse-lesse paringerrangnge dosa iyatu. Baca de nasukku dosa to iyatu. Ka de nasukku garakangnge dosa to. Iyatu ampai istighfar ki akkatellu ko to pura mabbere selleng. Tangko ko milo monro. Jaji de gaga jama-jamangnge. To mabbalu maladde pa. Maderri maraja bata-bata. Massikkiri yaseng ale maderri mopi matinro. Tapi iya natinro tau ina de gaga. Nah, makanya iyatu tinro tabbage tellu. Engka tinro make appalang. Kega tinro make appalang? Tapakanjaki tolina iye. Aja temmatinro bawang. Apa iya ku iya tapake siaga tata matinro seko tu tarhitu massempajang. Tinrona tau istirahae, nasaba pura massempajang untuk mengistirahatkan diri supaya bisa sholat dengan sempurna. Itu. Jadi, iya ko puraki massempajang issa, purani manre-anre, makkeda, "We, meka istirahat-istirahat, deje moto ka matu massempajang penni." Siaga ettata matinro seko tireke sempajang sunna. Itulah tidur yang berpahala. Yo, pokoknya bawami matinro, ai, makkeda to panrita de nallolongang iya tu. Jadi, iya, nia he, nia nonro iya. Makkeda iya mi ampai matinro ka masija, apa supaya moto ka matu massempajang penni. Berarti tinrona iya te untuk ibadah. Tania tinro bawang. Iyanaro yaseng tinro mallisa. Iya. Yang kedua, tinrona tau istirahat e nasaba pura makkasiwiang. Puraki massempajang tahajud, namatekkoki, to matinro. Iya natinro mabbarakka. Nasaba mengistirahatkan diri karena lelah beribadah. Iyo, komi ko makkatobbai tae natinro, tinro setang iya tu. Itu jadi, tapi engka tosi cedde, ko to biasa ka mappangewa siba gurutta, tapi pura maniro takkajanna makkeda cucu to jero nasengnge. Makkeda kega masero lebbi, kega yase, aja na masero lebbi ya, kega mallolongeng sitongenna, tau matinroe ko makkatobbai tauwe, naiya tau maccurita. Kan engka tau makkatobbani tena tuli mannenna mopa, tuli sikkebbi. Namanessa iya tu katobba sempajang. Iya nakkatobba tauwe tabbicara berarti degaga appala jumata lolongeng. Apa mabbicara ilaleng sempajang. Kegana. Makkeda iya ko iya matinro, de nawannenna. Walaupun ini hal degaga makanja. Itu matinro kekurangan to. Tapi iya ku Imam Syafi'i, iya ko matinroi tauwe, ko makkatobbai tauwe, narapa mori na ko lantaiwe, itu tidak batal wudu. Nasaba tania tinro batalkangngi jenne ko menurut Imam Syafi'i. Kemungkinangnge weddingnge terjadi ko to matinro, na de ni sedding, sehingga makkeda mettu ite ko matinro de naseddingi. Sehingga iya ko tudamui, rapamui ri na ko lantai, iya tidak masalah. Makkiro pendapat ni Imam Syafi'i. Jadi, itu ampe Imam Syafi'i nengka tau majjuma na matinro, de tu narusak jennena. Iya ni ko matinro liui atau sanrei, natarakka orina e batal. Ko ni monro. Itu. Jadi, apa engka hadesa, manessa sa hadesa, "Man nama falyatawadda." Nanigi-nigi tau matinro lo majjenne. Tapi naperhatikangngi sahabat e, makkeda tekkuji ero ko Makkah, ko Madinah, maderri pura massempajang mangaribi, natudang matinro, matinro mangero-ngero, senna bangissa te tappa moto massempajang. Makkero berarti makkeda, oh, iya ko matinro liwe ni. Iya na matinro liwe, apa de naseddingi ko mettui. Sehingga makkiro, batali. Okkiro nala dasar. Jadi tidak semua itu. Makanya tapi bahaya to tu, itu ampai katobba de nawedding malampe. Pa makkeda Imam Syafi'i, iya nengka tau makkatobba na malampe katobbana, gara-gara lampena katobbana matinro tauwe, madosai pakkatobba, tania tau matinro madosa. Karena dia melanggar sunnah. Apa iya ko alim fikih itu malampe i sempajangnge nia katobba. Ina iya toro mancaji konsensus. Makkeda sunnah hukumnya lebih utama narekko malampe i sempajang Jumat nia katobba. Iya memang to ku ibukkani do katobbana Nabitta, apa engka satu noki tau panritae katobbana Nabitta mappammula-pammula lettu matena. Dewe mettoga dapi 7 menne. 5 mi menne kaminang matanre katobbana Nabitta ku ibacai. 5 mi menne. Jadi, iya metto ko engka pakkatobba na 5 mi menne, makkatobba na paja nengka tau matinro, tau pattinro attungeng iya tu. Naulle matinro memang mi natama masigi. Iya, kira. Jadi, tapi maderriki di makkeda aga nenne ipau ko 5 mi menne, nanappa itu mukaddimah na cappu. Jadi, makkiro, makanya ulama kita itu kadang juga dalam fikih begitu. Jadi, ampai wawu makkeda de, malo masakka pahangngi ri lalenna agamae, yang penting tapahang manemmui nengka nola tauwe pesanni ria. Makkeda iya nola iya pesanni. Apa engka to tu tau makkatobba de na bahasa Indonesia? LDI to, dulu namanya Lemkari. Kemudian dianggap organisasi ini keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, dipatwakan bahwa termasuk organisasi terlarang di Indonesia, berubah nama menjadi LDII. LDII ini ko makkatobbai, Pak, de na bahasa Indonesia. Mabbasa Ara, mappammulai mukaddimah, lettu bere selleng, basa Ara maneng. Apa biasa lao runtu. Engka sibakku naseng. Ya toga naseng tekkuro makkatobba mabbasara matteru cidi ba bicara ogina, "Assalamualaikum bawang." Kakak nemu itu, "Assalamualaikum," ni basara to. Iya miro napaha jaji makkada iyaro ba bicara ogina. Mabbasara pokokna mappamulai pamula lettu capang mabbasara. Alasanna aga? Nasaba iyaro katobba sempajang. Naiya sempajangnge de nawedding pabbicara ogi. De nawedding. Sehingga iyaro katobbae mutlak harus basara. Apa iya sempajangnge mabbisara ara apa tena tuju. Apa iya mabbasa ogi manessa batalli. Naiya katobbae sempajang. Pekkoni nawa. Iyaro nala dasar sehingga de nami mabbasa Indonesia de mabbicara ogi. Ina mabbasara materru. Namo de napahangi tauwe, tenna urusan ko de mupahangi. Yang penting basara. Makkiro. Tapi tacoba gare. Ko memang pangewa tauwe. Engka bantai. Nasaiya ko makkada ko de nawedding mabbasara, de nawedding mabbicara ogi mabbasa Indonesia. Apa muasa di sempajang, namo katobbamu salah-salah toi. Apa manengka mangolo timorakko, na mangolo watate ko massempajang. Itu dia, tanda mappagewangi. Itu manengka mangolo timorakko makkatobba, mesti na mangolo watakko. Apa? Jadi, de mattotu gaga, Pak, purana pangewangi ko meki mappangewangi. Ina tu ampe Imam Syafi'i makkada bami de. Iyanaro katobba pammulangnge sibawa katobba madua tamae wajib mupabasara. Iya tonaro mupake akkonse. Iyaro penjelasanna de namarigaga. Pangka mo haddesena Nabitta makkada khatibun nasa ala qadri uqulihim. Pallebbangengngi lokko ri rupa tauwe sesuai kadar kemampuanna. Iya ko mabbasara ko na de napahangi de to tu gana lolongeng. Iya kan makkiro. Jaji iyanatu nampai mancaji pangewang. Okkiro monro. Kaidana jaji. Iya tu iya ampai babu. Iya ko engka tau makkada de nawedding makko termasuk tu. Khalwatiyah to. Apakah Sammam atau Yusufiyah? Ina iyana pura majjumata, massempajang loroi, ha? Makkedai kama, magi nakkoro? Ka mega tau pasalai. Iya ko iya, de upasalai. Deni na iyaro upake. Deni na iyaro upake, tapi de upasalai. Engka memang to alasanna. Nomoro siddi Imam Syafi'i makkeda, iya kokku itu siddi kampong, onronna assa sempajang Jumae, okkomi masjid jami. Jaji Masjid Takdir Pangkajenne, Masjid Quba, Masjid Al Muhajirin, Masjid Ujung Macinna, de gaga assa sempajang Jumana. Okkomi bawang assa ko kilo majjumata, Pak, isuroi massiddi. Ko Imam Syafi'i. Imonri mani tu nangka sipandapa makkeda de. Yang penting ero masigie purani na ACC pemerintah. Makkeda wedding onri majjuma. Napalabani ro, ke berubahni pendapae. Iya tu ampai ko iya naripake Imam Syafi'i tujuanna napasipulungi tauwe. Makkeda ko Jumai, assidiko, siddi na masigi onroi. Iyanatu nakkeda nigi-nigi laiyolo majjuma, iyamitu essa. Imonrinna de nanessa, assempajang loro bawanno. Iyana napake. Coba. Jadi, mappangewanni tu ko meki pasalai. Engka mato dalele napake. Terakhir. Makkeda iyaro okki lalenna agamata, engka je tu pasanna gurutta Kali Sidenreng makanja ladde ipake. Makkeda deje tu namarigaga mega pendapat. Apa iya ko megai pendapat, malottu malong masakka lalengnge yola. De namacipi. Apa iya kene Syafi'i mani bawang ipake, Pak. De na to haji to rewa ko lo Makkah. Apa makkeda Imam Syafi'i na sigessa olina roane makkunrai batali genena. Na iya ko mattawapa ite kinrene lo de na sileppo. Jaji iya na melo makkeda sigessana olina makkunrai roane na batal. Okko mani ajjenekangnge na rewa. Apa iya, na depa nalettu tau apa narewa si majjenne, bettuanna de na haji narewa, laomi Makka majjenne. Ne makkiro. Jaji nalai deceng Nengka pendapat makkeda engka pa syahwat, engka to makkeda berhubungan, manyamenni laleng yola. Pak, mega pendapat. Ega makkiro. Jadi, iya tu ampai kanjana. Iyami na masalah, narekko jama-jamangnge mi bawa yaseng tuju, ipasalai tauwe. Wah, hukumnya pengewangengnge monro. Yako pendapatna mi bawa yaseng tuju, ero sesa sala maneng. Okko ditu namonro na iya ko pikki, Pak, pasti berbeda. De nengka ko pikki ciddi pahang. Nasaba Puang Allah Ta'ala meto makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokko ro pancaji, de upassiddi pahakko. Eto, padahal memang. Jadi Puang Allah Ta'ala meto makkeloreng. Iyanatu ampai pake konsensus hukum, "Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun." Iyako salai batena tau panritae mala ketetapan hukum atau fatwa, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tuju lolongengngi dua, jaji natappangewang. Iyako engka sala tetta engka nalolongeng ciddi. Iyako tuju lolongeng dua, iyami ko tau mappangewang de gaga nalolongeng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tabarakallah. Masya Allah, itulah tadi ceramah yang insya Allah penuh hikmah dari Gurutta Ustaz Muhammad Yusuf, S.Sos.I., M.A. Ada banyak ilmu yang terkandung di dalamnya, ada banyak hikmah yang insya Allah bisa kita petik, dan semoga ada banyak amalan yang insya Allah bisa kita amalkan. Semoga bermanfaat untuk kita semua, khususnya kepada diri saya dan keluarga. Bagi yang ingin membagikan video ini atau potongan-potongan dari dalam video ini, silahkan dibagikan kepada orang-orang di sekitar kita ataupun kepada orang-orang yang merasa membutuhkan. Semoga bisa menjadi amal jariah bagi kita semua karena telah membagikan kebaikan-kebaikan berupa ilmu yang insya Allah berkah untuk siapa pun yang menyaksikannya. Mohon maaf bila ada salah kata, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Jangan lupa like, bagikan, dan subscribe channel ini, dan aktifkan tombol notifikasi yang ada di bawah, agar teman-teman bisa mendapatkan pemberitahuan bila ada video terbaru dari channel Lahaji Bugis. Akhirul kalam, hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Summa salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.